Marriage na Kasongo basali obuya bwomogusi naro toko batebinga one time arambe Bwenzi okogenda State House one onde bwenzi otato igwere one onde bwenzi okoira chibese ichi chaga chimotantani one akogendo oikato boriribaga ngekogera intuto mochorete ere buya gosere bobe gato boriribaga gosena bere igo buna tore iga intu no tu atigaira bari togo chora abantu bari to bwate chinguru kulingana ne katiba ya Kenya ekebungo nambe yemo gego tebanga chinguru chonsi pi nigo chire soko bako gwaito egia kaberi yatenga nabo toko represent kosto abantu bato represent igo moroje bari ngo to represent bari gaki igo tiga tu represent ye igo bona we are applying article 2 of the constitution which states that we may represent ourselves or we may elect our leaders to represent us, but as per now, we are representing ourselves. Toiwana nirego. Arambe. Arambe. Onde bwenzi okogenda State House one. Onde bwenzi otato igwere one. Onde bwenzi okoira chibese ichi chaga chimotantani one. Okogenda maminja. Onde bwenzi okogenda maminja yetemire kyomogusi akwanire. Goto komulanga yabantu bakweta bantu bibamutare bamukwanire. Mwagire boyo. Mwagire muntu ndakana romorembe. Akora abantu bazirete. Aba misiye baito bali mokogenda State House. Abo mokogenda State House. Manya bana baito bara bakore gisukuru. Koru 2017. Koru 2010. Bana bwa jama bagayo bwarimu. Ama bagayo banyagitari. Ama bagayo bosigari.